Jɛn cɛ pi̱th rɛy gan bal pi̱th rɛy ja̱a̱n ciɛ mandɔɔŋdɛ. Wuni bɛ dhɔrun yɛn ciɛ nyar kua yɛn ga bal diaal yɛn bal nyääl kɛɛliw. Bɛ dhɔrun wuni bia bi jakä wuth yɛn a pi̱w. Cä gɔaa ruac mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Amäni yɛn, yɛn gar kɔn la kua̱r ŋuɛ̈ni mäni buɔk ɣɔɔkun ti kɔn ti ciɛ nyar kuay. Amäni yɛn nyar kuay diaal kɔn te kɔp bä thiik ciɛ wi̱i̱ ti gööl kä Africa as well Asia. Wuni lueek gaat kɔn la gaatkun. Nɔmɔ la̱t kɛ bol ŋa kuëë wan mɔ ruun bɛ wä duɔl kɛ yɛ. Ko raan mi thilɛ jɛ gaat rɛydun kä jɛ cäŋ kɛɛl kɛ yɛn i̱ wän kuëë lɛ bi jiök bia naaŋ rɔɔdun kɛ cua mi bo̱r mi a yuɔr piny. Cua mi bo̱r mi a yuɔr piny ɛ wur jäŋä. Bia lɔ kuën yɛn kärɔɔdun yɛn ciɛ nyar kuay kärɔɔ. Bɛ yɛ naŋ ni kän cua mɔ. Bɛ yɛ naŋ ni kän cua mɔ yɛn ciɛ nyar kuay kärɔɔdun. Bɛ yɛ naŋ ni kän cua a yuɔr piny kɛ a yuɔr yɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ca kuny a yuɔr lɔw lɛl a ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn la kumɛ gɛbɛɛl kɔ̱kiɛn la tek rɛy dhɔaar. Ciɛ kä mi te tɛ̈t in te mi tek rɛy dhɔaar kä Pangak te ja̱a̱ŋ ŋɔɔl wal yakɔn tek rɛy dhɔaar kä Eastern Nuer Jikäny. Jɔc ɛ wen ɛnɛ cär mi dee ra kam, dee tek nɛy ti gööl te rɛydɛ. Mi nanɛ te rɛy lɔkä ma jɛn cua mi bo̱r in buɔy ni jɛn a pak. Yɛn ciɛ nyar kuay bia wä nhɔk ɛ wen cua mi bia kuën kärɔ̱. Ɛ ca yɛ kuën ɛ lɔw diaal kɛl mi wa yɔ nɛn ɛ lɔw diaal ɛ wen ɛmɔ jiäkɛ bi nɛy diaal kac dhɔk thi̱n kɛl. Kä yɛn gat ciɛ nyar kuay diaal ɛ kɔn te raar diaal whether ti kä ɣac ɣöö ti kä ɣac ji̱ ti ŋukä. Wen ɛ ruacɛ kɛ gaatkun ɛ kɛ ya cuɔ̱ŋ kɛ pa̱a̱r rietdɛ bol ma kuëë. Dukɛ wä ri̱i̱ŋ leny ti kɔn te kɛɛl kɛ ɣac ɣöö diaal ɛ kɔn kulu kɛn diaal ɛ kɔn nɛy ti kɔn te kui̱ ɣac ɣöö kɛn diaal kɛ lɔw. Thilɛ thok duël kɛl mi te thi̱n. Kä kɛn pa̱nykiɛn bi wä ben kɛn la piööri ciɛ nyar kuay kärɔɔdiɛn. Thilɛ gat dhuaarä rɛy lɔkä ti kɔn kä duel ciɛn da̱k kɛn duel muɔrä kɔn ti bi te thi̱n. Nɔmɔ bɛ gɔaa kɛ yɛ kɛ gua̱a̱m ya ben nä. Message ɛmɛ dee yɛ kam yɛ kä ɣöö yɛn lueekä gaatkun yɛn ciɛ nyar kuay kɛ mi naan lat kɛ kɛn ɛ täämɛ. Cua bo̱r mɔ ya yuɔr piny rɛy lɔkä mɔ. Raan yi kap thokdɛ jɛn kä ruaadɛ ci raan bi luɔ̱ŋ muɔth. Bɛ raan wä dɛy cua mi ciɛ kɛn ɛmɔ. Riet in dɔ̱diɛn. Bɛ wä kä Taydɔr kueth. A Taydɔr ŋi̱i̱c ɣä ɣöö ɣän biɛl bä ruac. Kä bä yi lueeni kɛ lui̱k in lui̱k ɛn la lueek raan ɛn ni däman mi nɛɛnɛ mi col kä mi jiääk. Nɛy diaal cikɛ ruac kɛ yɛ ciɛ ɣöö kän a ruac kɛ yɛ. Lakin tëëkɛ message mi bä kam ji̱. Yɛn ɛ ji̱ diaal ɛ kɔn dee canɛ liŋ pan canɛ jɔw Taydɔr canɛ jɛ liŋ kä media ɣöö laarɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kɛn i̱ ka̱n kä wä jo̱o̱c kä kɛn ca wä jo̱o̱c ni gaarä kɔn. Kuan ɛ riet mi a wanɛ liŋ a kän lui̱k inan kuan lueek jɛ kän kɔn ben. Ji̱ raan mi ciɛ jo̱o̱c cia puɔt rɛy wec ni. Kɛ ɣöö kɛn mi kuk lɛ wä wänä kɛn kɛ ɣöö dee gaar wä jo̱o̱c dee kɛ te rɛy wec kä yiëë di̱i̱t kɛ wi̱c jäl. A tɛm cikɛ te wi̱c jäl kä cikɛ te kä Walgak. Mi canɛ wä kuk kɔn lɛ guic riet ilat kä social media derɛ kula thuɔ̱k kɛ duɔ̱p in diɛn. Kä kɔn nuääri diaal mi canɛ wä kuanɛ liŋ jɔw ni mi naan cɛ lat. Mi luni ɣöö mi naan latdɛ ɛ kac. Kuɛ ben Taydɔr ca kɛ joc. Taydɔr cɛ kɛ yiäm mäni macdɛ mëë jäl kɛ jɛ. Cɛ ŋɔc kɛɛl jäl rɛy mään. La ɣöö nɛ cɛ rɔ ku lɔc cuɔr rɛy mään dee kɔn dee kuay la ŋɔc ɛ kɛn. Kɛn ɛ gaat gua̱a̱ bar mään rɔɔdiɛn. Ca kulɛ lɔc jɛ. Cuɔ kulɛ päl kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö ba gaat kɛn mään bakɛ nɛ ci tha̱a̱ŋ ya nɛy dee kɔn ɛ yië ya wä gaat yɛn a pal nɛ jɛ a wä kɛ ɣöö cɛ macdɛ cɛ yië. Ca wee a wee puɔ̱nydɛ a wä. Ca yuɔ päl cɛ wä. Lo̱k ni näkdɛ kɛ ɣöö ca yɛ go̱r wä ba nä ba nyɔk mat kɔr kuëny a lɛw laay kɛ cäŋ däär guɛy kɛ jɛ. No. Ca päl ɛn te cu ben ji̱ nhial kä ɣöö ji̱ naath i̱ mɛ lat kɛ gar ay ɣöö a kac ni te kac kɛ tɔ ɣän thilɛ mi ca joc ruac mi ciek kɛn ɛmɔ. Jiäkɛ ɣän bä ku ben kä lupdun ɛ Taydɔr. Taydɔr jiɛr ɔ lɔkä diaal ɛ kɔn diaal te li̱w kä Akobo West kä Greater Lɔw kɛ li̱w. Sin ni kɛ 1996 mäni 2003. Ŋi̱i̱c kɛ puɔ̱nydu te kɔn diaal kɛɛl mëëdan. Te nɛ jɔɔdu la kɔn ko̱r diaal ɛ tɛɛr kɛɛl. Lakin ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ŋa̱k la nakä jɛ la yɛ ciɛman in te ciɛman in thi̱n kä thimɛ la lɛl kɛ kɛn. Mi ciek mëë ci rɔ lat cäŋ ëë ran kä Walgak wurɛ gaat kɔn te rɛy lɔkä diaal kɔn te pal kɛ ji̱ pan jɛ ca yɛ go̱o̱r kɛn ɛ nyɔk wä ba happen again. Wä ba inä rɛy Walgak nyɔk rɛy lɔkä ca yɛ go̱o̱r kɛn ɛ gaat kɔn dee pan te wi̱i̱ ko̱r te rɛydiɛn dee kua ilɛ päl. Kä raan gɔaa ni ɣöö tɛɛri ko̱r mi thuɔ̱k ko̱r in tɛɛri in täämɛ Taydɔr tɛɛri jɛ ŋa. Kur nan kua wi̱i̱ jiɛn ba yɛ ku jakä wa̱a̱t ɛ wäl nyä wër wä yieenä kɛ gaat dhuaarun kui̱ bä tɛɛri ŋa. Ko̱r mɔ tëëri jɛ ŋa. Ko ji̱ raan ma bi nyuur la ji̱n bi rɔɔdu thiey kä bia ŋa̱c ɛ ɣöö ko̱r mi tɛɛr jɛ. Tëëri jɛ ŋa mëëdan ɛ tɛɛri ko̱r kä Maganis nuɔ̱ɔ̱ri diaal kullu. Cuŋkɛ kɛɛl kɛ ji̱. Ci nɛy dee kɔn ɛ cuŋ kɛɛl ji̱ mëë ci kac kui̱ gat duel Mëë yia ko̱r tɛɛr kɛ nɛy dee kɔn la nɛy Riɛk Macar ci nɛy dee kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ yɛ cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Mëë cia ko̱r bi nyɔk tɛɛr kɛ tɛɛr dee cia wä däk piny. Ci nɛy diaal ɛ kɔn ɛ cuŋ kɛɛl ji̱ kɔn Nuääri diaal kulu ci nɛy cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ko̱ŋ inɛ yɛ mëë tɛɛr i̱ dha̱a̱t ɛ cuɔ̱ŋdu. Te min tɛɛr in te mɛ cuɔ̱ŋa. Min bi ku nään dämɛ rɛy lɔɔkä ɛ cuɔ̱ŋa. Min yɔw tay dɔɔr. Solomon tay dɔɔr min bi yinä rɛy lɔɔkä in te mɛ ɛ duŋa. Tɛɛr jɛ ŋa. Tëër jɛ Riɛk Ga̱a̱y, ciɛ tëër jɛ Wäl Nyääk, ciɛ tëër jɛ wur mi yɔal ma bo̱o̱th dhɔl, ciɛ kul tëër jɛ Kiir. Ku raan ji̱n bi li̱w kɛ mi ŋäc yiëë. Tëër jɛ ŋakä kɛ nɛy ti tɔ̱. Wurɛ kä tëëkdu gɔaa kɛ gaatku. Kɛ nhiam gɔaa kɛ gaatku, ku bi gaatku ti kɔn bi lɔcdiɛn tɛth ku ti gua̱ndiɛn tɛth thi̱n. Bɛ rɔ bi nyɔk gɔaa kɛ kɔn Nuääri diaal. Bɛ bi gɔaa kɔn ciɛ muɔɔr, bɛ rɔ bi nyɔk gɔaa kɛ Nuääri diaal. Bɛ gɔaa kɛ Junub kɛɛliw. Ji̱ raan gɔaa ni ɣöö tɛɛri ni ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A ɣöö tɛɛri ko̱r mi tekɛ duer mi thilɛ gua̱a̱m kuuc kua ilɛ guic kɛ jɛ ɣöö min dee i̱ ɣɔr kɛ jɛ ciɛ muɔɔri ɛ lëŋu. Manɔ ma tɛɛr mi duer tay dɔɔr. Tay dɔɔr thiac ni ku diaal kɔn la lätdi. Ki̱ni thiac mi duer mi yɛn ɛmɛ kän yɛ mɛ lat. Ɛ ɣöö di̱t jiɛɛn wä kui̱ kiɛ kulɛ nyɔn kɛ duec mac ŋi̱i̱c te diaal kɔn in ca lat kɛ köp ɛ ka̱n. Dee gɔaa kɛ ji̱ ruac yɛn ɔ. Ji̱ raan bi yiëë kɛ naath ci kɛ puɔ̱ny mi tëër in ciɛ muɔɔri. Nɛmɛ kä ɣä bä yi luɛ. Mi nhɔk wi̱cɛ di̱t loc cäŋ dhɔru kä Köpɛ kɛ mal. Di̱t na jiɔ gaar kɛ yɛn ji̱ Köpɛ gaar murä mac rɛc ɛmɛn ca kap nhial. Ɣän wa̱a̱ dhɔrä kä Köpɛ cä jiɛɛn kɔr ma guɔth dhɔl kɛnɛ wäl nyääk. Aŋa bi nyɔɔdɔ bi jiɛɛn bi buɔydu wä ka̱n kɛnɛ rɔ macdu bi wä dɛɛp kä nyan ji̱. Bi jiɛɛn bi wä dɛɛp kä gilɛ, bi jiɛɛn bi wä nyuur rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ bi math kɛ cay ni kɛ na. Aŋa bi nyɔɔdɔ. Kä ci macdu kam nhial i̱ na jiök gam mɛ ca lat mɛ dan ɛ kac. Lakin kar gua̱l lɛn. Wurɛ wec mor nan cɛ wec lɔɔkä mi nan. Mi wee wee tëër ni jɛ ko̱r ca i̱ päl kä rɛw in däm. Ci kän kä Walgak ca i̱ wä päl pan ɛ jɛ kä wi̱c jäl. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ. Tay dɔɔr cɛ bi gɔaa kɛ ji̱ jiäkɛ. Ɛ ɣöö lätdi mi nɛɛn kɛ lätdi lia̱a̱ mi lätdi ji̱n ɛ nɛɛni jɛ. Kä guɛc kɛ yɛn ɛ yɛn kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö mi lätdi jiäkɛ cä la gɔaa kɛ lɔc tha̱a̱ŋ nath. Kɔn lia̱a̱du cɛ ci lɔcda tɛth cäŋ ni kuëth nhial liaŋ yan thil ram mi tɛth lɔcdɛ. Lakin ɛ kui̱ mi jiääk mi ya mëëk rɔɔdun mi li̱w yɛn ma bi ya li̱w kɛ jɛ lakin ram mi kän li̱w bi nɛ ji̱ lueer. Ciɛ ma ki̱n ni li̱w ɔ bi nɛ ji̱ lueer. Bɛ ji̱ jiök ko̱r inan ɛ tɛɛri mɛ pal kɛ ji̱ kɛ jɛ pan ɛ jɛ wi̱c jäl kun al bä kaŋ kä social media. Ciɛ thuɔ̱k wec nan ji̱ wi̱n ji̱ thi̱n. Cu ciɛ muɔɔr kam kɛ mi ci ma thuɔ̱k. Lakin ɛ lia̱a̱ ci na dee kaŋ kɛ lia̱a̱. Kum ruac ji̱ thi̱n ɛ täämɛ ɛ lia̱a̱. Ji̱n di nɛy bɛ kaŋ kɛ lia̱a̱. Kä ca ji̱ joc kualɛ päl ji̱ ŋɔc jɛ kɛɛl kɛ män kɛ gaat kɔ yi kulɛ päl kɛ ɣöö ti rɛy gaat. Ciɛ ɣöö pal kɛ ji̱ kɛ ɣöö ti rɛy gaat bɛ luɔt kɛn jɛ ɣöö ba ji̱ päl. Rɛwdɛ nɛmɛ kiɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn nɛmɛ. Ni niɛ bä yi lueek kɛ jɛ ɣöö jiɛcni. Mi lo̱w ben kui̱ mɛ bi luny kui̱ nɛɛni kun. Wurɛ kä nyuuri kä wa̱a̱t ji̱ wa̱a̱ jɛ kä wa̱a̱t cu ko̱r ɛ käbi. So nɛmɔ ɛ jɛn message na nuŋ dee kam tay dɔɔr yɛn wa̱a̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bia jɛ liŋ. Riet in dɔ̱diɛn. Bɛ wä kä Wi̱i̱ Yual. Kä Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Lul ɛn kula office bita Akobo County. Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual Lul cam kɔc. Message ɛ ka̱m ji̱. Nɛy ti kɔn te kä Akobo West, ala cap bita Akobo West ti kɔn. Ca mänkiɛn nä, ca mathurikiɛn töl, ca dɔŋkiɛn diaal nä, ca yuaŋ kɔn diaal ca kɛ nä thi̱n. Mäc kɛ dɔɔr kɛn diaal. Mɛ ruac kɔn in täämɛ mɛ. Cuc kɛ kɛ buɔth. Mi ci rɛy lɔɔkä mi naan kɛ liw cɛ kɔ̱a̱n ala wä ci kumɛ cɛ jiɛɛr rɛydɛ. Karɛ tuɔk wɛn täämɛ ruac ɛmɛ. Ko̱rɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɛ wen ɛnɛ bi ji̱ UN pua̱nykiɛn. Bi kä allow bi ruac kɛ kɛ bum kɛ wä bikɛ wä kä Akobo West. Ba cap ti kɔn la cap Akobo West ba kɛ wä rescue ba kɛ wä mal wä luäk. Kɛ gua̱a̱k mäc kɛ thi̱n wal mäc, mäc kɛ mäc tuari, mäc kɛ dep rɛy, kɛ ta̱a̱dan ɛ mäc kɛ Kiir. Ɛn täämɛ cikɛ ben rɛy lɔɔk ɛn täämɛ thilɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö yɛ la tɔ̱. Jak ni ji̱ UN pua̱nykiɛn kä ɣöö nɛnɛ bikɛ mal cop kä Akobo West. Mi gua̱a̱th ɛnan ɛn te ɛn thieek kɛ gar wäät ciɛ kɛ wä jäl kɛnɛ Walgak a pal kɛ kɛn. Moc rɔɔdu payam ni ti kä ti kɔn dee jɔk. Payam dee jɔk ti lat tɔ̱ ŋi̱i̱c kɛ. Moc rɔɔdu payam. Buɔ̱ŋ ɛ thi̱n, kac kui̱ny ɛ thi̱n. Di̱t ro̱o̱r ɛ thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɔ Moc rɔɔdu gua̱a̱th thi̱n. Bi ji̱ UN bikɛ nyuur thi̱n. Ba caap ti kɔn ala caap Akobo West. Ba kɛ luäth thi̱n kɛ pɛth. Kɛ ci gua̱a̱th in ala gua̱a̱th Walgak kɛnɛ Wecäl te la wath köör kä gaari. Bi gaat ti kɔn in tiani ti kɔn kɛnɛ dɔŋ ti kɔn bikɛ mi̱th kɛ kuän kɛ pɛth. Nɛmɛ a message mi dee kam ji̱ ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual. Luäk gaat tin kɔn ala gaatku kä Akobo West kɛ pɛth kä ji̱ UN bi ruac kɛ kɛ bum kɛ ɣöö bikɛ dhil nyuur kä Matar Buaŋ, bikɛ dhil nyuur kä Matar Kac Kui̱. Ba ta̱a̱ naan in tekɛ gaat kɔn ba yɛ guic kɛn ba kuän ɛmɔ ba man naŋ. Nɛmɛ ɛ riet mi wëë kä ji̱ riet in dɔ̱diɛn. Bɛ wä kä yɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn ala ŋuɛ̈ni Akobo West diaal. Ŋuɛ̈ni tin la ŋuɛ̈ni Akobo West diaal. Ala gaat kɔn in cuc kɛ muɔɔrikun kɛnɛ gaatkun kɛ guurikun. Gaat ti kɔn te kä wa̱a̱t mi lot kɛn jɛ puc ɛ ɣöö ŋa̱r kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ ca kuän ca dee nööŋ. Kɛ ɣöö te gaatkiɛn thi̱n bä. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c yɛn gaat kɔn kula gaat Akobo West ɛ ɣöö wi̱cdun wi̱cdiɛn. Wi̱c mi thil luɔt. Kɛ ɣöö ɛn kuän mɛ kua ilɛ gaŋ ɔ ɛn kuän mi nööŋ kɛ ni jɛ gaatkiɛn te gaatkiɛn kɛɛl kɛ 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 yɛ kɛɛl. Ŋuɔ̱tdɛ mi jiäkɛ kɛ kä wa̱a̱t ci yɛykiɛn ci bi yɛ kɔc bä kä wa̱a̱t. Kɛ bi raan wi̱i̱ tɛɛr iko̱r. Mi ca ku go̱o̱r nɔ ɣöö pen kɛ ji̱ UN ben ɛ kɛn panykun yɛn gaat kɔn la gaat Akobo West diaal. Kä payam ni diaal wiaa kuäär nyuɔ̱ɔ̱n ɛn guiy ni wa̱a̱t. Pecien jiäk ko̱r nan kɛɛliw wä luɔ̱nyni wiaa thi̱n. Cuɔr te wi̱c jäl. Wiaa kä wun kuɛl. Gua̱th mɔ bia wä cɛŋ ni jɛ mi ci wee bɔk bia yiëë thi̱n bi ji̱ UN ba gaat ba kɛ luäk kɛn kä buɔ̱ŋ kɛnɛ Kac Kui̱. Mi luni ɣöö nɔmɔ mi wee kɛn ɛ cia jɛ leth lät inɔ. Bi gaat kɛnɛ dɔŋ bikɛ cuuc. Yɛn kua̱r ɛ kɔn ɛ ruac ni kä gat tuɔ̱nikun ɛ wä ni nhial. Kuɛ yɛn ɛ te diaal ruac ma tɛn ɛ ri ŋuan ɛ ŋa̱c rɛydun. Gaat tuni ɛ wä ni kä käär ɛ wä ni kä buɔw. Ci bi ruac ni yɛn kɛ lɛpdun ɛ wä bi wi̱i̱ yual bɛ ben kä te yɛr ɛ cieŋ kä yiëë dit kä wi̱i̱ jäl kɛnɛ Walgak. Bikɛ kulɛ ben i̱di. Wi̱i̱ yual bɛ ben i̱di kä UN bɛ ben i̱di. Kä ja yɛn gaat ɛ wä la jɛc kɛ ni kä wa̱a̱t ba rɛ cieŋ jiäk ko̱r nan ɛ liw ba rɛt bi ben kɛ kuɛn nyuɔ̱n kɛ Walgak bi wä ni kä yɛn wi̱i̱ jäl. Dee UN dee kul ben ji̱ UN makɛ nɛy ti thilɛ kɛ mäc. Kä ji̱ UN kɛ gaat la gaatkun. Thilɛ wä UN mi dɔ̱diɛn, thilɛ UN mi bo̱r, UN mi bo̱r bɛ wä ben. Baadu ɛ ci ji̱ UN ɛ ci kɛ kɔŋ nyuur ci gaatkun ci kɔŋ cop kä yɛ. A ca ku jiön tämɛ te nɛy kä wi̱c jäl, yɛ te nɛy kä buɔ̱ŋ, yɛ te nɛy kä dier rɔ, te nɛy kä Kac Kui̱ny. Kua ben bikɛ kulɛ ben. Ko ca nɛɛkiɛn kɔn in la la̱a̱t in kɔn la gaatkiɛn ca kɛ ŋäth kɛn. Wee cikɛ cop wi̱ni gaat wee cikɛ cop. Yɛn kua̱r kɔn la kua̱r buɔk ni kɛ gaat tuni mäni käri. Mɔ ruac ni yɛn nyuurɛ kä wi̱c jäl. Kɛnɛ Walgak i̱ wi̱c yual a bi kä kɔm kä kuäni a bä kuäni kɛnɛ wi̱c yual. Cikɛ wee ben kä te ko̱r tɛ wanɛ mɔ la naŋ jɛn kä yiëë di̱i̱t. Cɛ bi tuɔɔk. Ɣän bä yɛ lar thuɔ̱k kɛ ɣän ɛ ɣän ram kɛl kä yɛ. Bä yɛ lar thuɔ̱k kä ɣöö mi wɛɛ kään ɛ cia wen ɛ pec cieŋ jiɛk ko̱r kuer nyuɔɔn kɛnɛ lony bia ku la wɛɛ yiëë gar thi̱n wi̱n mi ci ji̱ UN cikɛ mi mal bɛ. UN mi nɛn yɛn ɛ lo̱k ɛ PK kä lo̱k ɛ 12. UN lo̱k ɛ Kilɛny. UN nhɔk ni ɛn puɔ̱ny wur min ciek kɛnɛ wun kɛnɛ käär ala kuäär wei. In jäli kɛ tetkiɛn ɛ ba kɛ gat mi nɛn ɛ cuc kɛ kɛnɛ kɔn ala nɛ UN. Ji̱n gat na rɔm mi mac Kilɛnydu kɛ PK du kɛ RPG du ci ji̱ UN cakɛ go̱o̱r kɛ. A ɣän ni gaari kä gaari mi ca buɔth gankiɛn bä mi ca kui̱ kɛn. Ɛ ɣöö gaatkiɛn ka li̱w nɔ kɛɛl kɛ yɛ kuɛ jiɛn wiaa kuäär nyuɔ̱ɔ̱n. Pek cieŋ jiäk ko̱n nan wänä wut kuɛl wee mi nan kɛɛl yɛ wänä wä lonyni kuɛ cieŋ thi̱n. Cikɛ ben ma bia yiëë kɛ thi̱n. Bi ji̱ UN bikɛ ben bikɛ wä luäk kä buɔ̱ŋ. Mi cia bi lat ɛn ɛmɛ yɛn kua̱r kɔn la kua̱r bɔw ni kɛɛl kɛ ŋuɛ̈tni. A cia yɛ bi lat ɛ ruac mi ɛmɛ a bia cap mɔ a bia kam yɛ rɔɔdun a bia lat ɛ la yɛn. Ŋuɔ̱t ɛn kuän UN cɛ bi ben. Kä wi̱i̱ yual lul bä cia bi nɛ. Kä wi̱i̱ yual ben dee wee ci ji̱ UN ci wä kä yɛ ca kuän ca yuɔr piny ci lɔcdun tɛɛth bɛ kulɛ ben bɛ yɛ kul bi la ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ bi kulɛ yieen kä yɛ kɛn ta̱a̱ nan ba luäk ni yɛ. Kar kä bɛl däk ɛ kään. Tɔ̱tɔ̱ ɛ duɔ̱ɔ̱p na nɔŋ dee lar yɛ yɛn ŋuɛ̈tni bä kä bɛl kun ni kɔn kualɛ nööŋ gaat kɛnɛ ji̱ UN. Kar däk ɛ kään ɛ cia kä gam. Cäŋ wa yuɔr piny ni kä thɔw gal yɛ cäŋ wa kä yuɔr piny ni bur ban lual. Cäŋ yuɔr kä piny ni kä duecän. Däk ɛ kään ci gaat wee thi̱n ba lor kɛn. Dee yɛn jakä nɔmɔ ɛ beth mi dee UN ɛ te thi̱n. Dee yɛn gaŋ ko̱r dee tekɛ ŋuɛ̈tni gaŋ kɛ jɛ kɛ ŋuɛ̈tni gaŋ kɛ gaari kä wa̱a̱t. Yɛn gat a kuɔ wee a bi leny ko̱r ɛŋa. Ma dee yɛn ji̱ tay dɔɔr kɛnɛ gaari tin kɔn la gaari raar diaal dee yɛn ja ŋa̱r kɛ kuän gankun. Kä dee yɛn ja ŋa̱r kɛ kɛ yɛ. Kɛ cieŋ ɔ ɛ lɛŋu. Kä ɣä message ɛmɛ dee nyɔk mɛ kamɛ jɛ yɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ garɛ kä ɣöö nɛnɛ bia kɛ bɛ liŋ. Ɣän ni pua̱nykun yɛn nɛy tin kɔn ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r. Riet nan dɔ̱ŋ dee nyɔk käm yɛ kä social media. Dee nyɔk käm yɛ ɣöö nɛnɛ. Tay dɔɔr mi wä Kuoth gɔny nyɔk käm yɛ kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ cuarɛ kɛ lɛr wei. Kä palä kɛ cuarɛ kɛ thur kɔ thim go̱o̱n ɛ thurdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɛ lia̱a̱. Ram wä yɛn ɛ jep nɛy liŋ ɛ telephone kɛ ruac nɛy kɛ yɛ 24/7. Ram mi wä yɛn ɛ nyɔk kɛ jäk. A wä yɛn ɛ nä cuarɛ thur dee nyɔk thuɔ̱ɔ̱r ɛ bia kam kɔ ci nɛy ɛ go̱o̱r kä social media. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɛ lia̱a̱ kä mi wa lia̱a̱ wä ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö lia̱a̱ jiäkɛ kä bikɛ cu nyuur kä wath. Kɛ ɣöö ji̱n tay dɔɔr yɛn ɛ wäl nyäk kɛ gaar tin kɔn dual pa̱a̱mni. Ca yɛ jiök gaar ti kɔn dee juɔc kɛ yɛ kä wal gak ɛ ɣöö yɛn nyuɔ̱ɔ̱rä kä waat thimɛ go̱o̱r nɛy ɛ kɛ yɛ kä waat. Nyuɔ̱ɔ̱rä kä waatdun ni puɔ̱ny thep nan in la dääk ji̱ Nyirɔl kɛnɛ Akobo. Ca yɛ jiök ɣöö cuc nɛy ɛ go̱o̱r ɣöö bia ben thi̱n. Cia ŋot kɛ mi bia jiɛɛn nyɔk yɛn a kɛ mani kä wal gak. Min go̱o̱r yɛn ɛ leŋu. Yɛn gaat diaal kɔn tin te kä rɛy Akobo West kɛɛliw ti la gaat mur diaal. Kɛɛl kɛ gaat ɣac ɣöö tin kɔn la gaat kɔn ti kɔn la gaat deyni. Kuɛ wäŋ kuɛr nyuɔɔn pek cieŋ jiäk ko̱r nan kɛɛliw kuɛ cäŋ thi̱n. Mi go̱o̱r kɛ ni ya kɛn ba jiäk thi̱n. Ɛn ko̱r ɛ kɛn. Ci gaat kɛn dɔŋ cikɛ dee li̱w kɛ buɔth. Kä te yɛn thi̱n yɛn ŋuɛ̈tni ti kɔn. Ko̱kɛ ti kɔn kuay lɛ bi jɛr jɛr kɛ ŋuɛ̈tni jɛ yɛn kɛ rɛydun. Dee gaat bi pen ŋa̱t kä yɛn kua̱r kɔn la ruac ɛ ɣöö mi ci kuän mi ben muɔlä kɛnɛ muɔlä mi tɔt kä bi nɛy ŋa̱c ɛ ɣöö kac kuän derɛ ben tëëk ɛ UN la duac gui̱t ɛ mac yɛ nyal mi la nhɔw jɛ. Cia mëë jɛ wi̱ni. Tëëkɛ UN mi cia mëë liŋ yɛn kua̱r bɔk ni kɔn ruac kä Akobo West kɛnɛ kua̱r gat tuɔ̱n di kɔn i̱ UN i̱ ɣa mal ben mi cɛ wi̱ ben bi nɛy ŋa̱c ɛ ɣöö kac tëë UN mi la juar kɛ wi̱t ɛ mac yɛ nyal cia mëë liŋ. UN lo̱k ɛ dɔw. Nanɛ jɛ kɛ mac, mac a wi̱i̱ ni kueer nyuɔ̱ɔ̱n, mac a wi̱i̱ ni kä lony ni, mac a wi̱i̱ ni kä wun kuël thɔŋ ni, mac a wi̱i̱ ni wi̱i̱ dɛɛŋ. Bi rɛy yi̱ di̱t nan kɛ liw rɛy wi̱c jäl nan wä ni kä buɔ̱m, wä ni kä kac kui̱ny, wä ni kä diet ro̱o̱r. Bɛ la kuay. Bi UN bɛ nyuur, bi UN bɛ kuän bɛ yuɔr piny. Nɛmɛ ɛ jɛn message nan dɔ̱ŋ dee kam yɛ. Mi tɛɛk ti la dueer rɛydiɛn ti dɔ̱ŋ cä wä ca rɛydɛ ti dɔ̱ŋ cä rem ni yɛ. Bi kuäär nan la kuäär malä mi nan bo̱o̱th gat a i̱ ɣöö kɛnɛ ji̱ kum kɛnɛ ŋuɛ̈ni cieŋ ti kɔn. Bɛ kɛ lɔ woc ɛn i̱ ɣöö yɛn panykun la̱tdɛ mi nan la jɛn. Min lät yɛn ɛ la ŋäc yɛn ɛ jɛn nan bi nɛy ɛ guɔ̱ɔ̱r lakin mi cia bath bi nɛy ɛ la duɔ̱ɔ̱p nan ci bath kɛ yi̱.